Colossia mite henga Paul lekhathot, bung 3, chang 1na pat chang 25 chan. Chang 1. Hijeh chun nangho Christa toh kaitho tha a um nahiu le, Pathen jet lama tou jinga Christa umna chunglam thu jeng bou chu hahol un. Chang 2. Leiset thu gel dauvin, chunglam thu jeng bou gel un. Chang 3. Nangho athisa nahiu ahin, nahinnau chu Christa toh Pathen a kisel a ahi. Chang 4. Ihinnau Christa ahung kilah tengle, ama toh thakhat tah a nangho jong loupi tah a kilangdoh ding nahiuve. Athupi: Hinkho lui chule hinkho thah. Chang 5. Hijeh chun nanghon leiset chunga natibah chengseu, jon, thenlou, huh, gitlou lungtup, papset, hichu milim hou ahin, hicheng chu thisah gamun. Chang 6. Hicheng jeh chun thua nunglou chate chunga Pathen lungsat achujin ahi. Chang 7. Masanga nangho chuchenga nahin laijuva chu, nangho jong chutiho a chu ana chon jia nahiu ahi. Chang 8. Ahin tun lungsat, lunghan, mitthip, houset taitom, kamsunga kona thujahmo sei, hicheng jong chu paimangun. Chang 9. Khat le khat thujouvin kihou hih un. Ajeh chu nanghon hicheng chu ana toh puma milui chu ponse lelhah banga nalelhahsau ahitai. Chang 10. Nasempau lim banga hetchamkimna nanei theina dinguva, kisemthah ding kon mithah chu nakivon u ahitai. Chang 11. Hichea hi Greek mi le Juda mi, cheptan le cheptan lou, paoma hamma, Scythia mi, soh, ongthol kiti chu umthei lou ahitai. Christa chu ijakai ja ijakai ahi. Chang 12. Hiche jeh chun Pathen lhenchom mithengte le deitahte bangtah in, khotona lung, mihepi, kineosah, nunnemna, thohhat, hicheng chun kivon un. Chang 13. Nangho khat le khat kidemdaito cheh un. Khat in khat chunga themmosahna ding thu nanei jule kingaidam touvin. Pakaiyin nangho nangaidam bang chun nanghon jong ngaidam un. Chang 14. Hicheng jouse chunga chun ngailutna kivon un. Hichu kikankhomna chamkim pen ahi. Chang 15. Chule Christa lungmonna chu nalung uva vaihom hen. Hiche dinga chu nangho tipum khatna kikou nahiuve. Chule phatna hen um jing un. Chang 16. Christa thu chu nasung uva cheng dimset jing hen. Chihna hetna tinchengin tumging toh tholan, houlan, chule lhagao lan khat le khat kihil un, kitilkhou touvin. Lungsetna thua nalunggil un Pathen choi-atnan la sauvin. Chang 17. Chule thulam ahin, natoh lam ahin, nabolchan u Pakai Jesu minin bol un. Chule ama vangin Pa Pathen thangvah jingin um un. Athupi: Hinkho thah ahijeh a u le nao kin bol. Chang 18. Numei ho, Pakaiya lomtah in napasalteu thu nungun. Chang 19. Pasal ho, na inneipiteu ngailu uvin, chule nunbol hih un. Chang 20. Chate ho, nangho imalam jousea nu le pa thu nungun, hichu Pakai lunglam ahi. Chang 21. Pate ho, nanghon nachate chengu sunoh hih un, ajole lungbeina neiget unate. Chang 22. Sohte ho, nangho mitvet soh bangin mihem lunglhaina hilouvin, lungjang keijin Pakai chu ging un lang, thu jousea tahsa lam thudola napute cheng u thu nungun. Chang 23. Chule Pakai jah kona goulona thilpeh nachan dingu chu heuvin lang, nabolchan u chu mihem dinga hilouvin, Pakai dingin nalunggilin bolun. Chang 24. Pakai Christa jalin sohna chu tongun. Chang 25. Ajeh chu koi hijongle thil dihlou bol a chun, athilbol dihlou man chu asan ding ahi. Hiche a hin maiphavetna aumpoi. Colossia mite henga Paul lekhathot, bung 3, chang 1na pat chang 25 chan.